Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan ngaq nae paqdzoer ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, arsanq laer ma de. Aqjeq arca nar khawfni laer ceuguq gar yaerdawq khawf nymrjawr nae Miqyaer-euq gar mrluf ma. Iqnan haeq gar aqyuif aqnyir nae dzoerlar-euq aryamq teu yamq aqgeu jeq aryamq nga laer aernar, aqdui ha saflar paw dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae dzoerlar-euq ma. Iqnan haeq gardeuq-anr aqduimaf gar dzoerlar-euq aqgeu jeq garkawv nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, daefzir lavmuiq lavpar-eu shaqzanq laer garkawv tafler nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr taef-a. Tiqdzerdzaq-anr paraer-eu nar, shaqzanq maqya daq haw-aq, tiqghaq-ir maqjawr-a laer khoerlof-aer jan mya. Irshaqzaq maqaer, irshaqzaq maqngeur maqaer, smrmuiq maqaer, yawqghaq navluf tiqdzerdzaq-anr nae maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr nae shaqzanq nargawr maqngeur nar khawfni tiqjeq aqpaq-anr noeqshaq noeqzanq luf mae, noeqshaq luf mae. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir-anr shaqzanq keuvle teugar teu aqjeq mirnae keuvle nga laer, aqjeq mirnae aqdui ha-euq daefzir-anr Miqyaer aqyawf pyaeq-awr nae shaqzanq-anr bi tanqpuq nga laer aqdui ha iqnan dzawgeuf lar ma. Aqdui ha myaqmyaq tiqpav ni-aq, shaqzanq keuvle ngae Miqyaer-anr shaqzanq teugar teu yurdzae naeqlaf laer heulof shar-eu mae. Aqdui ha yaerbof-anr hawngae maqngeur nar, tiqdawq paraer nar, aqdui ha Miqyaer-euq Jarlif laer kur nga lawr. Tiqdeuq navnav beu ngaq ha yaerbof laer kur ma de. Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq yaerbof-anr hawngae, shaqzanq keuvle ta, shaqzanq bi tanqpuq ta, aqdui ha-anr lavmuiq-eu laer nga, lavdeur-eu laer, lavnya-eu laer, zifdan ni bi yawf zifnya-eu laer nga laer mawr nga. Haeq gardeuq yaerbof-eu tiqpov par haw-ir ma. Yeqlirmir sanqbof aertaq-euq, Yeqlirmir sanqbof-anr aertaq-euq nar, heulof aertaq nga. Yeqlirmir deuvma 12 lafkhoer heulof aertaq-euq, Yeqlirmir aqyawf Miqyaer dawq ngaeqdan-anr tiq ghaq pyeuf nga, tiq ghaq nga. Aqyawf zirzir lanni aqyawf zir damq nae nae Miqyaer dawq ngaeqdan-aq, Miqyaer aqyawf aernaeq nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr dawq ngaeqnaeq-aer nga. Miqyaer heulof aer-a de laer nar, tiq ghaq maqnarhaq naeq aqyawf-anr, maqnarhaq naeq ni aqyawf-anr parkhaeq parkhav naeq-a siq. Khoerngae tiqjawr yawqghaq baqbaq lar-awr nae Miqyaer-anr yarkhaq ja-eu aqyawf heulof-aer aertaq nga. Yeqlirmir deuvma 12 deuvzaq 1 lafkhoer heulof aertaq nga. Aqda Miqyaer-or laer, Yaqve Miqyaer-or laer, ngar nawq nae yarkhaq ja mawf mya laer, ngar nawq nae yarkhaq ja ngae-aq, nawr aqtsaq-eu dawr-eu tsawrhaq laer dovlar taef-a laer. Nawr ngaq nae yarkhaq ja ngae maqngeur nar, ngar nawq nae yarkhaq ja lar ngae, nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq dovlar khawf maqngeur nar, tsaq-awr dawr-eu ghaq laer dovlar-eu khawf, ngar nawq nae yarkhaq ja mawf mya laer aertaq nga. Aqgeu jeq garkawv nae ja mawf nya laer aernar, aqjeq mirnae nawq-anr maqjan-eu tsawrhaq, nawq-anr lawqhaw-euq tsawrhaq, nawq-anr muir-eu tsawrhaq, nawq-anr byae-eu tsawrhaq, yadzaq yadawr daef nga le heu laer, aqjeq mirnae aqyawfmaf nae kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu nga laer, aqjeq mirnae aqyawfmaf sarlaev ni yajawr-eu nga laer, ngar ghaq nawq-euq gar mrluf-awr, nawq-anr cantae-awr nawq-euq dawq yur nae aqyawfmaf-anr bi noeqpov bi noeqpar-eu gharduq maeqnaeq tsovnaeq-aer ngae aqyawfmaf ngaq-anr byaeluf nga laer, nar nawr khoerghaq-anr khoerdeuq-anr guiqlanq bifnaeq ngar-iq laer heulof-aer aernaeq-a. Heulof-aer yarkhaq ja ler nga le. Hawr jeq Yeqlirmir Miqyaer nae nar, Yeqlirmir heulof-aer Miqyaer nae yarkhaq ja-aer ngae tiqjawr, deuvma 12 deuvzaq 5 lafkhoer Miqyaer aerkhof naeq nga yawf. Aqjox khofnaeq nga laer nar, aqnymr nawr tsawrhaqzaq naeq-aer caevcae cae ngae, caevcae cae ngae, ghaqdoer doer lar-awr maqle tsaf nyani pyeuflar-euq nar, nawr manq naeq-aer aqjox-aer caevcae cae nmr laer aernaeq nga. Nawr aqnymr tsawrhaqzaq naeq-aer caevcae cae ngae, nawq-anr ghaqdoer doer lar-awr, ghaq baq baq lar-awr, maeqhu paw maqle tsaf nyani pyeuflar-euq nar, manq naeq-aer caevcae cae ngae, nawr aqjox-aer caev ghaq nya nmr laer, aqjox le nya nmr laer, laer paraer naeq nga. Nar, dzar tiqdawq paraer naeq nga siq nar, nawr nawq-euq mirkhanq-anr sarlaevni guirdeuv maqdeuv-euq gar maqngeur nar, sarlaevni ghae gar jawr ngae, nawr coq-ir nar, ngar nawq-anr gawqjawq gawqdur baqgha pyaf-anr yasaq sanqkhav-anr bi le nar, nawr aqjox le nya nmr laer aernaeq nga. Heulof-aer naeq nga de. Heugar hawngae tiqjawr, aqdui ha-anr shaqzanq bi keuvle teu-aq, aqdui ha daefzir-anr Miqyaer aqdui ha-anr zmq mawf mir nga laer mawrlar nga. Maeqhu paw le dav ngae aqdui ha-anr zmq laer laeqhmq jeq pyeuf-eu nga laer mawrlar nga. Ghawqmya dzerdzaq-anr nae aqdui ha-anr shaqzanq bi keuvle nya mae. Maqnar maqgawr khawfni, tsawrhaqzaq naeq-aer maqjawr taf nyani, khoerghaq nae dawq ngaeq ngaeq-aer maqtsaq nya ler ha, khoerghaq nae dawq ngaeq ngaeq-aer maqtsaq nya ler ha laer maqjawr taf nyani pyeuflar mya lawr. Khoer-aq Miqyaer nawq-anr nuior bi or nya lar-eu, aqcawq-euq hawkhaeq-aer nae bi haw nya lar-eu, nawr aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bi anrlar-eu laer, aqcawq nawq-anr ngaeqdoer lar, nawq-anr nyaefsuf lar ngae, khoerdeuq naeq-aer jawr nyani laer nawq-anr maeqnaeq tsofnaeq-eu jeq, nawq-euq nuima-anr bi ghaqler-eu jeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-eu teumirnae haeqgar iqnan aqdui ha daefzir lavmuiq lavpar-eu shaqzanq maqngeur nar, shaqzanq nae aqdui ha daefzir-anr tsawrkhav bi khavlar-eu laer aer garkawv tafler nae dzawgeuf lar ma. Haeqgar maeqhu paw le-eu gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqdui ha yawshawr saflar nae bisheuq ghae kar-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq aqnymr Aqda Miqyaer-or, nawq-anr heulof-aer shar-eu ma. Ngamaf aqgar deuq-anr mirtsaq khoertav jawr ngae-aer, Aqda Miqyaer-or, haeq shaqzanq nargawr keuvle-awr, noeq maqdov ni keuvlar ngae tiqjawr, myaqmyaq tiqpav shaqzanq teugar teu yurdzae naeqlaf sher laer heulof shar-euq mya. Aqda Miqyaer-or, haeq aqdir aqmar nar, nawr shaqzanq nargawr maqngeur nar, gardzaq garkawv bi keuvle bimawr lar-euq maqngeur nar, bi tanqpuq teu-aq, ngamaf-anr maeqnaeq-eu, ngamaf-anr tsawrkhav bi khavlar-euq laer mae. Khoermirnae Aqda Miqyaer-or, ngamaf guiqlanq shar ngae yurdzae naeqlaf laer shar-eu navmaqtser, ngamaf-anr aqjeq ya dzawgeuf-a laer hawdov nyani, yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer heulof-aer maeqnaeq laf. Heulof-aer sharnya ni sheuqghae naeqlaf. Haeq gar iqnan ya dzawgeuf ngae tiqjawr khawfni, maeq-eu ghaq, ya ngaeq-eu ghaq, ya narhaq-eu ghaq maqaer, Aqda-or, haeq nawr nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nae sheuqghae luf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqduimaf haeq gardeur tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir haeq gardeur-anr maqir ur mirnav nae ngar tiqkhaeq larkhaeq zmq-anr nae gardeur-anr ngaq-euq Facebook paw tiqpov cae-a iqnyir de, ngar tiqpov shar tsaf ghae-a. Aqyuif aqnyir khawfni ngaq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-eu gar mrcaw mawf mya laer tiqkawv lof-aer mrma laer noeq nar khawfni, haeq gardeur ngaq nae iqnan haeq gardeur ngaeq-eu teugar teu shar tsaf nya taef-a. Ngaq nae ngaeq-eu, ngaq nae tmr-euq yawshawr saflar nae Miqyaer nae ngaq-anr zmq-anr nae bingaeq bitmr teu khawfni, ngar guiqlanq aqjox za nar nawmaf ni, nawmaf khawf khoerlof za taef-a. Lawr, aqdui ha tiqkawv lof-aer mrnya mae. Nar teumirnae iqnan aqduimaf haeq gardeur-anr ir-anr ma dzawgeuf gar. Aqjeq mirnae nga laer aernar, haeq gardeur-anr nan-anr paw nar, aryamq yawkhav maqjav nya. Nar teumirnae yawkawr kawr ma ir-e. Yawqjawr yawq nar aqjeq jeq jav nga laer aernar, sarkir kamq khawfni jav, dawqcar khawfni narhaq lof ma. Nar khoer aryamq arcuiv cuiv-eu myan-ir nya laer, maeqhu paw khawfni yamr jeq jav mirnae laer heulof-aer, iqnan-aq, aqkar nmr arsaq saq-aer ngae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae heulof bijir ma laer heulof-aer, aqpyar daqtaq-iq, aqyuif aqnyir-awr haeq gardeur-anr, aqduimaf haeq gardeur-anr maeqhu paw ledav-eu, maqledav-euq minav-aer, haeq gardeur-anr aqsur aq guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nar khawfni, gardeur bof-anr lef de. Aqkar nmr ngar haw-awr nae arsaq saq-aer ngae, aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw-awr nae ghawq-ir taef-a. Aqyuif aqnyir haeq gar aqduimaf tiqkawv lof-aer hawlar ma. Shaqzanq aqdui ha-euq daefzir lavpar-eu maqngeur nar khawfni, Miqyaer aqdui ha-anr, aqdui ha-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu shaqzanq teu aqgeu jeq bi keuvle-awr nae aqjeq aqjox-aer bi keuv bi teurle-awr nae aqdui ha hawkhaeq teu aqjox yapar nga, aqjox ya hawgeuf nga, aqjox ya hageuf nga laer aqdui ha dzawgeuf lar kar-euq. Aqyuif aqnyir-awr haeq gardeur-anr hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf nae maeq-eu gar ghawqmya ghaq narhaq-eu mae. Narhaq ngae tiqjawr, zaqlanr laer kur nga lawr, zaqlanr deuq ghawqmyani lar-eu mae. Aerlawr khawfni Sanqpaq Yeqsur nae tser-eu tserdov-eu laer aer taq 12 ghaq jawr taef-a. Nar aerlawr khawfni narhaq-anr nae cantae lar-euq zaqlanr khoerdeuq ghawqmyani jawr-a. Nar teumirnae iqnan haeq laer aer ma. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cantae lar-eu laer, cantae mar laer noeqtsaev lar-euq Sanqpaq Yeqsur nae kur-euq khoer 12 ghaq maqngeur, tiqdeuq jawr nga. Haeq laer aer nga. Smr ghaq jawr-a laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeqcawq lar-euq, aqjox ngaeqcawq lar-eu nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur, ngar nawr aqgeu dui ir nar khoergar ir ma. Ngar nawq nae cantae lar ma laer ardanqbae ghaq heulof-aer lar ngaq jeq. Heulof-aer ngaeqnaeq lar ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawf hawr nae aqjox-aer khofnaeq nga laer nar, bawrtsanq bawrdanr jawr-eu hovcaf maqngeur nar-awq pyaq iq, aqyawf ha bawrtsanq bawrdanr jawr-eu khoer tiqjeq nymr maqtsov nya khawfni, arbawr khaeqcawf jav-awr nae, arbawr marbyoe-anr anrler-awr nae yufduq jav-aer siq laer naeq nga. Arjir mqpawv zawzawr jawr-eu arjir khoer khawfni, arbawr-euq uqpyaq-anr banq janr taq nae yaf har za-aer siq laer naeq nga. Nar, ngar ngaq-euq gharduq-aq, ngaq-euq mawrdo, ngaq-euq uqduq baftaq duq khawfni maqjav de laer naeq nga. Aqjeq-aer mawf nga teugar teu, aqjeq-aer mawf nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur khoerghaq-anr hawr nae aernaeq-eu, ngaq nae cantae lar nar sarlaevni yadaef maqngeur laer, ngar ngaq mawrdo deuq jawrjuq jawrzar keuv maqjav siq laer naeq nga. Nawr teu-anr noeqjir nya ma laq laer, nawr teu-anr noeqjir nae nawr nawq-eu daefzir lawrnaeq nya ma laq laer heulof-aer naeq nga. Heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr, khoerghaq-anr lof noeq ler jeq nga. Aqhur hu teu-aq nae cantae nar teunav nar yashaq nar maqgeuf maqgeuf laer aer jeq nga. Teu ardanqbae ghaq, nyiq ghaq tiq ghaq nar aqjox aer nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawr har ir gar ngar ir ma. Ngaq keuv nawq nae bi oe naeqlaf laer naeq nga. Khoerngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr hawr nae aqjox-aer naeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aernaeq maqngeur nga siq, aqyawf jeq ter aer nga siq laer naeq nga. Ngaq-euq aqda aqma jawrgar uq-ir nae aqyawfmaf-anr jeq ter dawqsaq saq-ir-a, ngaeqcawq-ir-a laer, hawrjeq taiq pawnae aernar beu ขอไปลาครอบครัวก่อน laer naeq nga. Nar-ur ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jov-aer naeq nga laer nar, aqgeu aqmaq kaq lawr, hawrjeq lawr cawqdaeq ma tsaeq-eu nyoq tsaeq-eu gardeuq nyaef tsaq dzeur nae nanr-eu hawrjeq nanrkhan nanr uq paw hawkhof-aer nar, aqyawf nae cantae laer maqgeur-a laer mawf. Aernaeq aerlef nar, Sanqpaq Yeqsur nae-aer cantae-ir ma laer dur-euq nar, narkhan paw jav-eu deuq-anr khanqlanr khanqlanr jawr-euq nar khawfni maqle nya nga. Ngar haeq yawjeq mqjeq ngar aer ma. Ngar Miqyaer-euq gar mr ma laer noeq ngae tiqjawr haeq ngar yaerdawq khawf nymr jawrlef nga. Gar mrluf ngae, aqcawq lof-aer pyur javlar le, aqcawq lof-aer heulof-aer lavjav le laer aernar, ngar laeq aryamq aqgeu deuq-eu yur nae lavjav-ir nmr. Ngar gardeuq Miqyaer-euq gar yamr-eu, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagui-eu, guiqlanq yashar-eu, guiqlanq shar nae yawshawr saflar nae-aer cawqcawq taf-awr nae aqyuif aqnyir ghaq yabif-eu, ngar aqgeu ngae yur nmr. Ngar hmq-anr khanqlanr luf nar ngaq-anr gheu lar nga iq nyir teu. Heu hmq-awq mr par ghae, heu hmq-awq mr par ghae, maqle nya, maqle ganr nya. Aqkar nar mr mr nar khoer paw, shiqshaq jir paw par le ganr lef-eu siq. Haeq laer nga aqyuif nyir. Heulof nga aqyuif nyir, Miqyaer gar mr laer aer teugar teu-aq narkhan paw khoer-anr maqnoeq jir nya-euq nar, lawr, Miqyaer gar mr aer-aq yawshaq nga. Heulof-aer naeq nga. Nar dzar tiq ghaq, arsaq saq ghaq aqjox aerlar nga laer nar, Sanqpaq-or laer, ngar nawr ha ir gar ir ma. Aerlawr khawf ngar ngaq da-euq, hawrjeq ngaq da-anr jeq ter yaduq, ngaq da-anr jeq ter biduq panqler naeqlaf laer naeq nga. Ngaq da-anr jeq ter biduq panqler naeqlaf laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjox-aer khofnaeq nga laer nar, shir-eu tsawrhaq shir-eu tsawrhaq-anr biduq panq-awq laer naeq nga. Nawr-aq ngaq nae lar nae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ir-awq laer naeq nga. Khoerngae tiqjawr aqjox-aer nga laer nar, dawqtsuif puir-eu deuq nae puir taq gar hawngae laer nga. Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu zanrtaq khoftaq nar, huqbaw zaqyo ghaq nar, jeqbir nyiq bymr of-a laer taq nga. Jeqbir teu nyiq bymr of ni-aq, aqda aqma-anr ya cu saef-a laer taq nga. Aqda aqma-anr maqcu saef nar maqof nga iq nymr. Nar aqcawq aer-euq nar, heulof-aer taq nga iq nymr. Aqli khoerghaq Sanqpaq Yeqsur nae cantae-aer ma laer aer ngae tiqjawr, aqyawf aqda aqyawf aqma-anr jeq ter cu saef-a laer, khoer aqyawf aqda aqma-anr cu saef ghaq-awr nae, aqlawq lawq-aer cantae le ma laer aermawf nga. Nar teumirnae, jeqbir-anr khanqlanr luf-eu gar irkanr jav-eu or laer myawqganq khoer ghawqmya jav mirnae, khoer jeq ter dzoeqdzaq maqmr gar, khoer jeq ter maqjanr gar laer, aqjeq jeq lawr maqsiq lawr aqyuif aqnyir lawr. Maqngeur nar maqoe nya ngar siq laer taqguir siq laer aermawf-euq jeq pyeuf nga. Ir-aq ir mawf mya laer aer lawr khawfni, gawr khoer laer aermawf nga aqyuif aqnyir. Khoerlof-aer nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae haeq, iqnan aqdui ha Miqyaer nae can nar, shaqzanq yatanq puq mae, yashaq mae. Miqyaer gar mr laer aer teugar teu-aq, aryaer nae saeqtaq-euq garma-anr yacan maqngeur-a laer heulof dawqcar keuv car taq jav mae lawr aqyuif aqnyir. Khoerlof dur mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof-anr hawlar ma aqyuif aqnyir. Anr ler ma pov-aq, haeq laer taq nga. 1 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer heulof taq nga. Nymr ngamaf ciqkhaeq-eu lafkhoer yadaq luf-eu pyar sawv ni ghae-eu shaqzanq heudeuq-aq, maqciq tsaev nya-eu myaq duidui-awr mqmaq maqbyav yarzir huiq-eu yawshaef khanqsaer-anr ngamaf biza-eu gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu ma laer taq. Iqnan aqduimaf nae yatanq puq-eu, iqnan aqduimaf nae yadaq-eu shaqzanq taq, aqkar aqduimaf zaq-eu gar aerkeuv lef nar tiqpawf-iq maqciq tsaev nya, maqciq tsaev nya laer aertaq nga. Tiqpawf-iq maqciq tsaev nya laer aer-euq teu nar, aqyuif aqnyir-anr haeq heulof-aer aermawf mya. Haeq gar nymr ngar lafbaeq baeq luf-eu teu shuir lafbaeq, shuir lafbaeq hawr-eu smr lafbaeq ciqtsaev nya mae. Maqciq tsaev nya. Shuir lafbaeq teu-aq yawpoeq beu. Mirtsaq-anr dmqpanq taq-awr nae 20 30 khof aryar khof-ur jav khawfni, tiqjeq maqbeu-ir ni, smr kaw khawf maqkaw-ir ni, shuir nyaef ni heulof jav beu. Shuir taq teu navmuiq nga. Aerlawr khawf smr-euq lafbaeq-aq, arpoeq khawf maqbaw. Bawlawr ni aqcir cif taef baw. Mirtsaq-anr dmqpanq taq nar bala tiqsiq nar, smr kaw kaw-ir nae dzaqbyov jir mae maqpar jav mae. Teulof ghae nga aqyuif aqnyir. Aqdui ha-euq shaqzanq teu, mirtsaq khoertav shaq-eu zanq teu-aq, bamq khoertav yaza-eu jeq-anr sawrlef nar, aernyaf maqnyeuq nga. Tiqpawf-iq aernyaf maqnyeuq-awr nae daeqdza khawf maqdaeqdza nya nga aqyuif aqnyir. Nar teumirnae, khoertaef maqngeur teu ardanqbae jeq nyiq jeq tiqjeq nar, shaqzanq teugar teu aqdui ha-anr maeqnaeq tsovnaeq laf nga, maeqghanr naeq laf nga. Yawjeq majeq nawr dawqghof dovcoer-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nga lawr. Nawr dawqghof dovcoer-eu tsawrhaq khoerghaq naeq-aer gav mr taf nya-awr nae jawrnya-euq lawr-aq, nawr aqsur-aq nae-awq jawrnya mae. Nawr Miqyaer-euq dawqmaeq-ir-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-aer ngae, aqgeu deuq-anr aqgeu tsanr aqgeu jeq tsawrhaq jawrgar-awq ni nawr maeqnaeq nya mae. Heulof nga aqyuif aqnyir. Nar dzar tiqjeq, yawjeq majeq aqdui ha aqcawq naeq-aer jawr ngae, aqdui ha-anr nyaefsuf lar-eu deuq naeq-aer jawr khawfni, aqdui ha jawrnya-euq nar, yawjeq majeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-aer ngae, aqcawq aqdui ha-anr arnavni nyaefsuf lar, arnavni khaeqlar khavlar-awr ni aqdui ha jawrnya-eu nga aqyuif aqnyir. Haeq teulof nga. Aqdui ha-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae aertaq nga. Yeqlaqmir aernaeq taq-eu, nawr tsawrhaqzaq naeq-aer caev cae cae ngae, nawq-anr ghaqdoer doer lar-awr nae maqle tsaf nya-eu pyeuflar-euq nar, nawr manq naeq-aer aqjox-aer caev cae cae nmr laer aertaq nga. Nawr aqnymr sarlaevni ghae-euq mirtsaq paertsanr jawrluf ngae, nawr coq-ir lawr-aq, bawrtsanq bawrdanr le ngae, gawqjawq gawqdur le ngae, baqgha pyav-anr ir ngae, ghaqlawq-anr ir ngae, nawr aqjox ir nmr laer aertaq nga. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir, aqdui ha-anr lavghanr naeqlaf-euq lawr, lavdeur naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Shaqzanq nargawr aer-eu teugar teu-aq, mir aqdui ha-anr zaqsiq nuisiq nae tsiqshawr-eu jeq nar, dzar tiqdeuv, Yaqkov deuvma 2, iqbax sharpyaeq ma. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 2 nae deuvzaq 3 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif aqnyir. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsermr haw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr tsermr haw-eu khoer-aq, Nawmaf-anr daqcoer orcoer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Nawmaf tiqjeq maqteq-eu byan-eu kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqmyanluf or or-aer daef-awq laer aertaq nga. Haeq hawsher aqyuif nyi, arnavni muiq nga. Shaqzanq nargawr daq-eu aer teugar teu-aq, shaqzanq nargawr taef maqngeur lawr, aqcawq nae bikhaeq bikhav dawqdoer ngaeq gar yadaq-euq mae. Teugar teu-aer nga, yawqjeq navluf lawr tiqjeq maqteq ni, byanlar-awr kuflar-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqmyanluf or or daef-awq laer taq nga. Or or jawr-awq laer aqyuif nyir-eu gardeuv hawngae tiqjawr, aqyuif nyir aqjox noeq nya. Aqdui ha shaqzanq nargawr maqngeur nar, yawjeq majeq nawr tiqgar paw bijawr-ir nga nawq. Bijawr-ir ngae tiqjawr, nawq nae ngaeq-eu lof-aer aqcawq maqha geuf naeqlaf nga. Khoerlaer laer ngaeq coeq lar nga. Khoerngae tiqjawr nawq-anr Aqda Miqyaer aqjox shar nmr. Aqda Miqyaer-eu teudeuq-aq ngaq aerdawq maqnarhaq nga. Ngaq-anr ngaeq coeq lar nga. Ngaq nae aer-euq lof-aer aqyawfmaf maqgeuf nga. Maqngeur nar-awq ni, ngaq-anr maqha geuf naeqlaf nga laer aernae nawr caev byov le laq? Taq caev byov de. Miqyaer nawq-anr khoergar jawr nae yawqjeq navluf-anr bi ghovshaw lar-eu laer mae. Nawr khoertu jawr nae khoerdeuq naeq-aer jawr nya nar, nawr maqjawr nya tiqgar maqpar baw mae. Miqyaer nawq-anr laeqhmq-eu, Miqyaer nawq-anr shuir khoer miqdzaq nae shawr-eu lof-aer shawr-eu laer laeqhmq-eu paertsanr pyeuf-eu mae. Nar teumirnae, nawr shaqzanq keuvle ngae nawq-anr bi ghanr lar-eu laer, nawq-anr bi deur lar-eu laer, nawq-anr bi nya lar-eu laer mae. Nawq-anr bi yawf zif nya-eu laer. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-anr heulof-aer shar nga. Miqyaer-eu laer nawr ngaq-anr heujeq bi keuvle-eu aqjeq maeqghanr naeq laer-eu, maeqmuiq naeq laer, yawshawr saflar-awr nawr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf laer heulof-aer shar nga. Yurdzae naeqlaf laer maqngeur. Hae, ghaqkhaer deuq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav-anr nae ghofdav ler dzeur-euq nar, ghaqkhaer deuq aqyawfmaf bikhaeq bikhav mae. Or, bideuv saef bideuv saef-aer bidiq bidiq-aer nar, ghaqkhaer deuq guiqlanq jawrshar-eu nga. Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr khaeq-awr khavlar-eu teudeuq-anr tiqpov taef diqsaef shir sher laer heulof shar laf maqngeur-a. Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr khaeqlar khavlar-eu shaqzanq nargawr khaeq-awr khav-eu jeq dawqtawvluf yurdzae jir naeqlaf sher laer shar laf maqngeur-a. Aqjox shar nga laer nar, Aqda Miqyaer-or laer ngamaf-anr khaeqlar khavlar ngae, ngamaf khaeqlar khavlar-eu jeq-anr nae dzawgeuf nyani yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer shar-euq mae. Yurdzae naeqlaf laer maqngeur, jawr nyani yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer. Or, teu hmq-aq, muiqdui dui-eu dawq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqdui ha khawfni heulof-aer nuima yataq nga. Nar teumirnae shaqzanq aqjox-aer daefzir lavmuiq lavpar nya-eu la laer aernar, Miqyaer-euq zaqkhav shaqzanq yadaq-eu mae. Miqyaer-euq zaqkhav shaqzanq yadaq-eu mae laer aertaq mae. Aqjox nga laer hawgeuf lar ma. Ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir nae dzawgeuf ma. Ghaqkhaer Pawrluv teu-aq, uqmir povlaf par-euq ghaq laer kurtaq-iq nyir de. Aqyawf Aqda Miqyaer-anr maqjan-aq, Sanqpaq Yeqsur tanqpuq nae aqyawf janlar-aq, janlar ngae tiqjawr aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu uqmir parni aqyawf ir-euq mae. Nar khoerngae tiqjawr khaeq-awr khav-eu jeq khawfni zaqlanr nae miq hawjeq Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq, ghaqkhaer 12 ghaq-anr nae aqyawf tiq ghaq mae. Khoer 12-anr sawr nar aqyawf ghaq yadaq dzaeqdzaeq-eu laer khawfni mawrlar mae. Nar teumirnae haeq gar hawngae, 2 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq, arhu ardzaeq bof myaq taq nga. Iqbax sharpiq ma. 2 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 24 nae 25 nga. Mawr gar deuq 224 laer boftaq nga, bof laeq nga de. 24 nae 25-anr heulof boftaq nga. Yurdav tsawrhaq nae 39 laf diq naeqlaf-eu gar ngar smq pov, ngar ngaq pov keuvni daq-euq ma laer taq nga. Aqyuif nyir-aq gardeuv hawlar ma. Yurdav tsawrhaq nae 39 laf diq naeqlaf-eu gar ngar ngaq pov keuvni daq-euq ma laer taq nga. Hawjeq, ghaqkhaer Pawrluv tiqpov 39 laf, 39 laf taef juif teu aqjeq-anr juif nga laer nar, haeq laer pyaev tser ngae pov tser ngae laer nga. Yurdav tsawrhaq teu aqyawfmaf-euq zanrtaq khoftaq jav nga. Tiqpov diq ngae 40 laf diq byan ghae nar maqpar ya diq nga. Nar teumirnae diq dir diq nae 39 laf byan laer nar, 40 laf maqbi byan ni yanaq nga. Dzar tiqpov par diqtawf nyani haeq laer nga aqyawf nar teumirnae ngaq pov byanni daq-iq laer aertaq nga. Nar teumirnae darkawq nae daelar-eu gar smq pov yadaq-awr laer aertaq nga. Darkawq nae daelar-eu gar smq pov daq-iq jeq khaer Pawrluv aqyawf smq pov daq-iq laer aertaq nga. Nar gar aernar, haqlo nae biqlar-eu gar tiqpov yadaq-eu laer aertaq nga. Haqlo nae biq-eu khoer-anr pov-aq jeq nyiq maqngeur-a aqyawf nya. Tiqpov taef-aer biq nae ghawqmya gargur nae biq nae shirkhav ngaq laer dur-euq mae aqyawfmaf. Aqdir aqmar nar aqjox pyeuflar-euq maqsiq ngaq nae noeq nar myafler-euq paq. Aerlawr khawfni aqcawq nae aertaq-euq lor dur nar, aqcawq nae dawqtsuif puir taq lor dur nar, aqyawf nyiq Gawrliqtu boftaq gar dur nar aqyawf ba deuq-anr mq khoertav-anr le dav nae mawr-euq laer aer ngae pov saf tsaev jeq nga laer tor-awq ni aertaq aerlawr khawfni duqduq circir laer maqaer taq mirnae aqdui ha dawqtsuif teu puir teu aqcuiv ya haw nga. Nar teumirnae shir nga laer dur nae pu pu dzer-anr gheudzaer nga aqyawf nya. Gheudzaer nae tiqhaeq gar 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 nae gar beur laf-awr nae irtawf-aer nga haeq teu tiqpov ngar. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf shaq-eu khoergar nae nar, aqyawf lof-aer teu lawqcawv ir-awr smq pov yashaq-eu, yashaq-awr tiqnan tiqmir iqmalavshav-euq lafkhoer yajawr-euq ma laer, lawqpav ir nae yawqghaq khoerghaq ngae, iqmalavshav-euq ghanrcae ircuf-anr bubu jawr-eu khoer ghaq ghaq jawr-eu khoer tiqnan tiqmir jawr-iq laer nga. Aqyuif aqnyir-eu gar hawsher, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf arnavni shaq-euq nga. Miqyaer gar ur-eu gharduq aqdui ha ghaqkhaer Pawrluv aer nmr tiqjeq aer nya maqnya. Aqdui ha aqcawq nae bi khaeq bi khavlar taq-aer, sardar maqjav nya, pyur maqjav nya laer khawfni shaq nya laer noeq mae. Shaqzanq-anr yadaq nya laer noeq mae. Herbaqdeur guiqlanq dawqmaeq ir-eu khoer naqma poeqdawv-anr maqjav nga laer aer-awq ni yashaq yazanq zanq nya laer noeq mae. Heulof taef mae aqdui ha-euq daefzir-aq. Hawjeq, aqjox-aer ghaqkhaer Pawrluv maf-anr daeqdza nar, daeqdza nya maqnyiq-aq aqduimaf-euq daefzir-aq. Nar-eu mirnae aqyawf ha yashaq-eu aer-aq, aqjir aqmar shaqdui dui-euq jeq pyeuf-eu nga. Nar dzar tiqdeuv hawngae, 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 12 lafkhoer lof-aer taq nga. Aqdir aernar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef mawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Nawr heudeuv nawq-euq kawqlanr lawrdan lof-aer ni dantaq-anr nae can. Nawr Kalizaq le laer aernar, maqngeur nar-awq ni haeq gar narhaq luf-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq Kalizaq geuflar le laer noeq nar, heugar heudeuv yasiq nya-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer can ma laer aernar, nawq-euq lafyaq nawr baf nae ya can-eu mae. Teumirnae gar aer mae, aqdir aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef mawf-eu tsawrhaq khaeq-awr khav gar yadaq-euq mae. Tiqdzerdzaq-anr nae maqngeur nar, tiqdzerdzaq-anr nae yadaq-euq mae. Miqyaer-euq safjav-aq, nawq-anr heugar deuq-anr Miqyaer-anr janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nae, nawq-anr tiqbyan tiqlof pyurshuir tiqbyan tiqlof bif naeq-aer nae bidzaq daef bidawr daef ma laer heulof-aer aertaq-a. Yawkhav maqjav-iq ni, myaqmyaq tiqpav nar yashaq mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae-aq, aqdui ha-euq jawrduq maqngeur mirnae, aqdui ha-euq ghaqmanr manr dzaqduq mirnae, aqdui ha Miqyaer-euq gar mr duq mirnae, aqgeu deuq nga sarlaevni bijawr ma laer aertaq-euq khoer haeq ba mq khoertav nargawr maqbaw, uqcif maqbaw, noeqshaq-eu jeq maqbaw, myavbi dov-eu maqbaw, Miqyaer nawq-anr sarjax dzaqtaq-euq mae. Nawq-anr bifnaeq ma laer, yaerbof lafkhoer aertaq laer armyav dawq aertaq maqsiq nymr teugar-eu nga. Aerlawr mirtsaq khoertav civ duidui-aq aertaq-euq. Teumirnae haeq gar deuq GPS teugar teu aqsur-aq siqnya taef-awr iq nymr. Nawq ha-euq GPS teugar teu aqgeu deuq-anr mawqtaq-eu le. GPS laer teugar teu jav baqdanae lavsavdar laer kur nga lawr iq nymr. Aqduimaf-anr mrmyawq bif ha lar-eu, aqdui ha nae โทรศัพท์มือถือ nae sanq ghae nar, aqyawfmaf bif ha lar nga lawr. Jawrduq aernaeq nar, GPS teu siqnya nga iq nymr. Aqgeu deuq jawrluf nga laer aqdui. Nar teumirnae GPS teugar teu hawgeuf lar ngae, nawr nawq-eu daefzir-euq GPS aqgeu jeq le. Ba, mqtav mirkhanq ma laq? Miqyaer ma laq? Sanqpaq Yeqsur ma laq? Maqngeur nar aqgeu jeq le. Nawq-eu GPS teugar teu nawr aqgeu jeq-anr noeqtmq le, aqgeu jeq-anr mawqdawr taq le. Byawqgha caer gha gar laq? Byawqgha caer gha gar mawqdawr taq-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cantae aer-eu teugar teu-aq, yawkhav yashaq-euq mae. Aqjeq mirnae, nawr maqya byawq maqya tser ghaq mirnae, dzaqdzaq dawrdawr dawrbyawq dawrbyawq-a laer, jirbaq dawryaef dawryaef-a laer, caecae-a laer, maqya can-a. Nar nawr teu hmq-anr can mawf-eu nuima anr-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf lar nar, shaq-eu laer-aq, or, Kalizaq geuflar nar, or, teujeq maqmr nya jer, jeq maqmr nya jer laer, arlo lo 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 lo, tiqjeq yawbyawq maqjav nya-ir laer heulof yangae mae. Teumae de, nawq-eu GPS teugar teu Miqyaer jawrgar maqjav-euq mirnae lawr. Nawr Miqyaer jawrgar jav dzeur-eu nar, aqhuiq hu Miqyaer yaerdawq taq coer of ni, Miqyaer-euq dawqlof-aer aqdui ha-anr noeqtmq-eu jeq byawqlar-eu, caerlar-eu, zifdan ni ghae-eu, navlar gawrlar-awq ni maqnoeq shaq ni, nuisar of-eu jeq bifnaeq lar Miqyaer dawq-anr par jav mir-a. Jirbaq dawq-ir haw nawr nuima cawv ngae, nawr yaefler ngae khoer tiq aer ngaer taef mae, aqkar ni shawqshawq yaef-eu ghoe beu-a nar par noeq shaq lar siq. Miqyaer dawq khoer maqngeur de. Miqyaer-euq dawq-aq nawr nar-awr gawr nae nishawq yashir nga aer-awq ni dawqcar par car nya siq de. Haeq heulof nga, Miqyaer-euq dawq-aq tuvlur ghae nga. Nar nawr nawq-eu GPS teugar teu yadzaq ya maqngeur nar byawq-a caer-a gar mawqdawr taq nar, nawr Kalizaq geuf-eu khawfni arnavni yashaq-anr nya laer noeq-eu mae. Haeq gardeuq aqjox-aer taq nga. Tiqtiv Morseq deuvma 3 deuvzaq 4-awr nae deuvzaq 5 lafkhoer heulof-aer taq nga. Yawqha-euq cawq-anr anqdzaq-eu khar noeq khar lov lar-eu jeq mr-eu, nuima huiq-eu, Miqyaer-anr maqgaq-aer lurgha tsergha-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqyawfmaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu janrgeuf-eu khawf, heu-euq baoq-anr maqha geuf-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq, khoerlof-aer ghae-euq tsawrhaq-anr gar jawr jawr laer taq nga. Heugar teu byawq gha tser gha gar gaq-eu, Miqyaer-anr gaq-eu janrgeuf-eu, uqduq tanqnymr le laer, or, aqjeq mirnae ya le le teu aqcawq gardeuv-anr byawq gha tser gha ngae laer, aryaq smq laer laer, Kalizaq geuf nar, or, jircaer bar ngae khawfni jirbaq maqdawr nya jir laer, aqjeq zanr taq-euq khoftaq ler heu laer, aqcawq tiq ghaq-iq heulof maqaer-eu beu Kalizaq maqngeur nar laer, heulof ghae nga. Heulof ghae baqdanae aqkar nuir dawqtsuif par puir-a siq hawrjeq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yur nae aqgeu deuq-anr nae puir nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv nae Tirmorseq bofnaeq-euq jirbaq laer maqaer taq nga. Aqgaf jeq uir-aer civ dawr nya taef-a laer nawr gar bawma-euq nargawr narmir nae bi taqler gharduq laer taq gar laeq dawr nya ngar-iq laer, Sanqpaq Yeqsur-anr ni aqgaf jeq uir janr-eu ngar-iq laer, heulof-aer dawqtsuif khoer puir-eu yawqha puir tsaq-eu lawr-iq. Nar tiqpov par haw-ir, jirbaq taq dawr laer armyav dawq aer taq nga laer. Ngaq nae noeq-aq, artanr dawq-awr nae arpar dawq-awr nae maqteq le-a. Jirbaq taq dawr laer boftaq-euq. Nar teumirnae dawqtsuif teu aqdui ha taq puir-anr. Dawqtsuif teu-aq Miqyaer nae puir-euq lof bijav-awq. Teumirnae byawq gha tser gha gar mawqdawr taq-awr nae GPS deuv janr taq nar, Miqyaer-euq garma-anr nawr maqle keuv nya. Nar-eu mirnae haeq gar yadzaq yadawr daef gar laf. Yadzaq yadawr daef-eu teugar teu nar laer aer ma. Tiqpov navnav Miqyaer-euq gar mrlar nar beu aqcawq lof-aer maqya dzaq, maqya dawr daef-eu lof-awq dur nya-euq. Ha ir ha lar gar maqir nya. Saqlaq geuf nar ngar dzaeq nga lawr-euq pyur-awq maqjav mirnae. Nar teumirnae Kalizaq beu haeq jirbaq-awq maqanq nya, aqcawq har mr jeq-awq maqmr nya laer yawtsaq yawdawr-euq jeq yamr mirnae lawr laer-ir-awq. Nar-euq mirnae aqcawq har dzaq-eu jeq khawf maqya dzaq nga lawr. Aqcawq har ir har lar gar-awq khawf maqya ir laer ghae nga lawr-ir. Nar teumirnae nuinyiq nyiq lar-awq bawq-aq. Miqyaer-euq gar mr baqdanae aqdui ha teunav nav-aer yashaq mae, aqcawq har dzaq jeq maqya dzaq, aqcawq bofpav deuq-anr tale le laf laer, aqgeu deuq le laf laer, dawqdae gha gar caw ngar beu laer, aqdui ha aqjeq mirnae yashaq ler heu laer, khoerlof noeq nga. Khoerlof noeq lar ngae tiqjawr, aqdui ha shaqlaer-a, shaqzanq laer-a laer teu nga. Aqdui ha-anr teujeq-anr nae bi ghaqler-eu laer, aqdui ha-anr teujeq-anr nae gheudov laf-eu laer, nuikhanr teujeq-anr nae bi gheudov laf-eu laer, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr hawtsov taq nae maqngeur, mq khoertav jav-eu jeq-anr bi hawtsov taq-eu laer aqdui ha-anr maeqnaeq-eu jeq pyeuf nga. Maeqnaeq ngae tiqjawr nawr dawq uqdov-awr nae arlor maqya dzaq maqya dawr nga-ir nawq nae cantae daq jeqjeq gardanr maqtsoeq nga laer heulof aer-euq nar, Miqyaer nae nawq-anr lavghanr, lavbymr-anr lavnya-eu laer gar lavtsoeq-eu jeq pyeuf shawr mae. Haeq teugar hawsher-iq yaerbof aqjox-aer taq nga laer, Lormav 16 deuvzaq 18 lafkhoer lof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq gar mrmr-aer, yawqha-euq uqma-euq gharduq taef-aer mr-eu mae laer taq nga. Miqyaer-euq gar mr gar nae yawqha-euq uqma-euq gharduq mr-eu mae laer taq nga. Nar gar paw tsaf ngae, aqyawfmaf narhaq muiq-eu dawq hawr-eu jaceuq-eu dawq nae maqdzaw-euq tsawrhaq-anr shuir tawv-eu mae laer, yawqha taef-aer noeqlar-eu taef-aer maqngeur, aqcawq-anr keuv paq shuir tawv-ir nga iqnymr. Arlo Kalizaq geuf-aq, heulof shaq nar, nawq-anr heulof shaq mae laq, nawq-anr heulof ghae mae laq laer, nuijan maqzif-eu deuq lawr iqnymr. Yawqha Miqyaer dawq uqdov khoer aqcawq-anr keuv par ja, aqjox-aer aqcawq-anr keuv par ja pyawr-ir, par ja pyawv-ir nga. Miqyaer maqbi cantae ni, aqyawf lof-aer bipyeuf lar-eu, aqyawf lof-aer bi gmq lar-eu laer lawr, aqyawf lof-aer bi noeq laer, aqyawf nae noeq khoer tsaq nga laer, bi ngaeq lar-eu jawr-eu gharduq, bi heulof janr nga iqnymr. Nar heu-aq iqnymr teugar teu-aq, Miqyaer aqdui haq-anr lavmuiq-eu, Miqyaer aqdui haq-anr lavcav-eu gar lavtsoeq-eu jeq pyeuf nga iqnymr. Maqngeur nar, pyurshuir laf iqnymr. Nawq-euq civ pi-aer teugar teu pyurshuir laer mawqdawr taq nae bijav-iq laf. Or, Miqyaer jan nar pyurshuir myawqganq myavni jav nae sarlaev ni daef ma laer heulof noeqtaq laf iqnymr. Heulof noeqtaq nar, nawr-aq, Miqyaer-euq garma-anr canluf nar, arlof shaqlaer mya laer heulof noeq lar taef nawq. Miqyaer-aq, zaqsiq tsawrganr nawq navmaqtser anr mirnae, nawr aqjox ghae tsawrhaq laer Miqyaer siqnya mirnae, nawr Miqyaer-euq lafkhoer har jawr ngae keuv-aq, nawr pyurshuir myawqganq mawqdawr taq-awq ni Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf. Nar nawr-aq nar noeqnoeq shaq mae. Miqyaer-euq lafkhoer jawrgar nae, aqjeq mirnae ngar pyurshuir maqjav-eu nga laer nawr pyurshuir mawqdawr taq mir-aer, Miqyaer nawq-anr aqjeq bifnaeq nga laer, Miqyaer nawq navmaqtser zaqsiq tsawrganr anr-eu mir-aer, Miqyaer siqnya le. Nawr aqjox ghae tsawrhaq laer yawjeq mqjeq ngaq aer ma iqnyir de. Pyurshuir myawqganq jav nar ngar iqnan keuvni gardeuq-anr ghaq bif bif jawr maqsiq. Maqbif paq laer dur ma ngar beu. Pyurshuir myawqganq jav nar bawqtov yawr nya. Khoerjeq janr le, teujeq janr le, khoergar jir le, teugar janr le laer, khoergar khoerjeq teumyav ni ya janr nga laer, aqheu bawqtov tov pyurshuir javlar nar janr ghae-eu nuima anrlar-eu Jarlif gui aryamq maqpar jav. Yaerbof gui aryamq khawf maqpar jav. Aqcawq-eu nae cancan-aer laer khoerjeq heujeq laer irbaqda naeq lawr iqnyir. Pyurshuir jav mirnae dzoeqdzaq ghawqmya yamr mirnae lawr iqnyir. Haeq tov pyeuflar nga iqnyir. Civ pi-aer teugar teu pyurshuir myawqganq ghae nar, nar pyurshuir myawqganq paw par ir ghae nar dzoeqdzaq yamr mirnae uqduq tanqnymr-awq yale laer khoerjeq-aer janr nar, arlawr lawr aqjeq shar shaq-ar nya ta Kalizaq geuf ta laer heulof par noeq-a nga. Haeq teu ngar aqdui ha lavtsoeq-eu jeq pyeuf-eu nar, Miqyaer-euq gar mr nar teumirnae yawqjeq navluf heujeq-anr ya ghaqler nga, shaqzanq teujeq-anr ya ghaqler nga iqnyir. Haeq gardeuq Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 24-anr heulof-aer taq nga. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawsanr nyiq ghaq-eu zaqkhav maqgeuf nya laer taq nga. Tiq ghaq-anr byae nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae laer taq nga. Maqngeur nar, tiq ghaq-anr yawzeu baw, tiq ghaq-anr yawzeu baw-awr, tiq ghaq-anr yaeqbawq-aer, yaeqbawq-aer, yaeqbawq-aer ghae-eu mae laer taq nga. Nawmaf tiq yamq lafkhoer Miqyaer hawr-eu pyurshuir myawqganq-eu kuirlaf zaqkhav maqgeuf nya laer. Aqyuif nyir-eu teu aqngeur mae de. Nawr pyurshuir myawqganq-anr pov-ir laejae-ir nar, nawr Miqyaer-anr aryamq bif mq par jav mae. Miqyaer nae nawq-anr jeqgaf jeqka mr-eu laer tsaqtsov taq-anr nae bimr nar, khoer-aq Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr mir-aer nawr Miqyaer-anr aryamq bifnaeq mae. Aqjeq mirnae nga, haeq bardeuv-anr pyur tiq muir yur nae gardeuv-anr janr-ir ma laer aer ngae nawr Miqyaer-anr jeq ter narhaq mae. Haeq teumae Miqyaer nae cawqcawq taf-eu teugar ir nae khoerlof yamr nae khoerlof ir nae pyur teuzaq nae teugar teujeq Kalizaq armur heumur heumur laer nawr khoerlof noeq mirnae heu-aq Miqyaer gar mr nga aqyuif nyir-awr. Saqlaq tiq ghaq nae maeqtaq-euq, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu Miqyaer nae aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu teu-aq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer bifnaeq laf laer nga. Aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu teu-aq, baftaq nae bijav-awr nae khanqsaer bijaev-eu laer maqngeur nga aqyuif nyir. Aqdui ha taer dzaqdawr dzaq-awr nae dawrmuiq laer maqngeur nga aqyuif nyir. Aqdui ha taer laer or pyurshuir myawqganq jav-awr nae or heulof ghae-aer pyur muiq laer bi haw laer gharduq laer maqngeur nga aqyuif nyir. Aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer Miqyaer gar bimr laer nga laer aertaq nga aqyuif nyir. Saqlaq nae tiq ghaq nae maeqtaq de. Nar ngar khawfni aqyawf lof gar tsaq ma. Miqyaer aqdui ha-anr pyur baf bifnaeq le-eu, pyurshuir bifnaeq le ta, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer, Miqyaer-euq danzar nae shaqzaq zanqyaq-anr bifnaeq-ir-eu laer aqdui ha-anr pyurshuir bifnaeq nga laer heulof mawr nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae, aqdui ha-euq civpi aer teugar teu-aq tov nga. Nar, ghaqkhaer Pawrluv-euq civpi aer hawlar ma. Ghaqkhaer Pawrluv-euq aqpyar mawqdawr taq-euq laer taq nga. Ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 14 lafkhoer lof-aer taq nga. Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zawrgur-eu kur-eu jeq-anr, jeq-eu lafsawq zani ngar aqpyar-anr hawtsov taq-awr khaeqluf ma laer taq nga. Yawshuif tiqpov gui ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zawrgur-eu kur-eu jeq-eu lafsawq zani ngar aqpyar-anr hawtsov taq-awr taeluf ma laer taq nga. Khoerpav hawtsov taq-awr nae Miqyaer nae bifnaeq taq gar taeluf ma laer taq nga. Mawqdawr taq nae, gar gardanq gardzer jav-eu pyurshuir, arcar paw pyurshuir mawqhaw ni, armar paw aqbur li baoq-anr mawqhaw ni, narhan paw aqcawq jaceuq gar mawqhaw ni, laer Miqyaer-anr, Miqyaer jawr paw mawqdawr taq nae canluf ma laer taq nga. Ghaqkhaer Pawrluv, ghaqkhaer Pawrluv-euq civpi aer nga teugar teu nar, nar-aer gar Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer lof-aer taq, banqluf murluf-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf mirtsaq naeq-aer cawqcawq-eu deuq-aq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae laer maqsiq nya le lor. Khoermirnae, mirtsaq naeq-aer cawq khar cawq mawf-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer taq. Mirtsaq naeq-aer cawqcawq-eu laer aer teugar teu, aqjox-aer mawf nga. Mirtsaq-anr jav-eu jeq-anr gaq-euq lawr. Mirtsaq-anr jav-eu jeq-anr taef tov-eu, mirtsaq-anr jav-eu jeq-anr taef geufmawf-eu haeq teugar aer mawf nga. Nar teumirnae, nawr teugar teu-anr geufmawf-eu nar, shaqzanq nargawr keuvle ngae maqngeur nar, nawq-anr shaqzanq keuvle ngae nawr maqhageuf-a. Aqjeq mirnae yashaq-eu nya laer nar, nawr maqhageuf nar, Miqyaer nawq-anr yawfzif nyani, nawq-anr bymr larni, nawq-anr nya larni, nawq-anr deur larni maqjanr naeq nya. Nawr maqhageuf mirnae, haeq laer nga. Nar teumirnae, shaqzanq teu aqdui ha-anr lavmuiq lavpar naeqlaf nga. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqgeu jeq nga nar, shaqzanq aqjox-aer daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu la laer aernar, Kali-euq shaevdzeuf shaev-awr dzeuq naeqlaf nga. Kali-euq shaevdzeuf shaev-awr dzeuq naeqlaf-eu laer aer teugar teu-aq, aqdui ha-euq daefzir-euq lawr, aqdui ha daefzir-euq nuikhanr nuilov dawqtawvluf lafyaq khoertav pawv laer yadav taeq laer nga. Nar Sanqpaq Yeqsur naeq-aer ya can nga. Uqshoe Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cantae ma laer smr ghaq aer le khoerdeuq lof-aer maqghae ni, ya cantae nga. Nar ya cantae ngae tiqjawr aqdui ha aqjox-aer janr nga. Lormav deuvma 5 deuvzaq 3 nae deuvzaq 4 lafkhoer lof-aer taq nga. Khoeruqtaf, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-awr zanq-eu baqdanae daqcoer urcoer lar-eu mae laer siqnya-eu ma. Daqcoer urcoer lar-eu baqdanae jancoer ghoecoer lar-eu mae. Jancoer ghoecoer lar-eu baqdanae noeqtmq nyalar-eu mae laer taq nga. Maqdaq maqor coer nar, aqgeu jeq maqza nga laer aernar, hawrjeq nga haeq gar aertaq-euq nar, maqdaq maqor coer nar aqdui ha, hawrjeq lawr, gardeuv aertaq nar, aqcawq aqdui ha-anr maqghoe coer, maqjan coer nga laer taq nga. Aqjeq mirnae nga. Teughaq kharnmr bavle nar, bavdeuq guiqlanq dawqmaeq-ir-awq, bavdeuq le nar, aqcawq pur le ngae tiqjawr, naqma poeq maqbif nar maqle-a ta laer, tiqpov nar nar, nyiq nanr smq nanr bif mya khawf ni tor nya laer mae ta. Lof-aer mae, aqcawq nawq-anr maqjan coer maqghoe coer-a. Ngaq-awq ni khoer-aer mae, ngar khoer ghae nar maqngeur nar-awq ni, haeq ta kharnmr bav tiqjeq aqpaq jav ngae, nga hawrjeq gar mr-eu nyaef suf lar ngae, tae suf lar ngae, hawqdzaq dzaq-eu aryamq maqjav ni ghae-a nar maqmr-a ta laer, hawqdzaq maqya dzaq ni aqjeq poeq ya mr saef nya laer aerlar ta laer, tuvlof pyeuf nga. Aqcawq maqjan coer maqghoe coer heulof pyeuflar sawr-awq nar, laeq aqdui ha-anr maqngeur nar, aqsur-aq aqdui ha-anr aqyawf ha-euq gar khoer bafnaeq lar nae bimr naeqlaf nmr. Miqyaer khawf nae aqdui ha-anr laeq aqjox bafnaeq-anr bimr naeqlaf nmr. Khawf tiqbyan maqya dzaq taef-awq ni, bafdzae jir nae can-euq nar aqyuif nymr. Heulof ghae nga aqyuif nymr. Nar teumirnae, shaqzanq nargawr teugar teu-anr maqngeur nar, shaqzanq-anr maqdaq coer maqor coer-euq nar, tiqghaq-ir aqdui ha-anr maqjan coer maqghoe coer nga aqyuif nymr. Teumirnae aqdui ha yadaq coer nga. Nar teumirnae, Kali-euq, Kali-euq shaevdzeuf shaev-awr dzeuf laer aer-eu teugar teu-aq, yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq-anr anr nga. Gaqlaqtiv deuvma 2, Gaqlaqtiv deuvma 2 bar nyiq bar sharpyaeq ma. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22-anr nae deuvzaq 23 heulof-aer taq nga. Aerkhawf, muiq-eu saflar-euq arsiq-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, gaq-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu, smr jeq tiqjeq-aq, nuisar of nga. Teu-aq, Miqyaer-anr taf-eu yawshawr saflar-euq arsiq, aqcawq-anr taf-eu yawshawr saflar-euq arsiq nar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu hawr-eu yawmuiq jeq mr. Teu-aq, aqcawq-anr taf-eu yawshawr saflar-euq arsiq, aqdui ha-euq mawrdo lafkhoer siqdov le-eu kof siq mae de, iqnyir de. Nargar-iq nar, arcuiv smr siq aqdui ha mawrdo taf-eu aqgeu jeq nga nar, sarjax zif-eu de, sarjax zif-eu nar, dzardiq siq nar, nuima nanqyuni ghae-eu, nuima nanqyuni ghae-eu nar, arsaq saq-eu siq-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Heulof ghae mr-awq laer aertaq nga. Heudeuq-aq lawr, taqmr taqshar laer zanrtaq khoftaq lafkhoer-awq maqboftaq laer, zanrdawq khofdawq hawrjeq zanrdawq khofdawq-eu lafkhoer khawfni maqboftaq laer aertaq nga. Teumirnae, teugar teu yabi shaev-awr yabi dzeuf dov laf nga. Teugar teu ngar nymr aryamq maqjav nya maqngeur nar, haeqgar deuq-anr yawshawr saflar arsiq ghoeq siq teugar teu, tiqsiq nyiq siq smr siq oeq siq ngaq siq kof siq shiq siq yaef siq ghoeq siq laer aqjox aqjox aqjox-aer ghae-a laer ngar arcuiv ja shaw taq lawr ma. Aerlawr khawfni iqnan aryamq maqjav nya. Aqkar pov lar ngae aqgeu ngae aryamq jav nar hmr ngae ja sawr taef-a. Nar teumirnae aqyawf nyar aqdui ha shaqzanq nargawr keuvle ngae, maqngeur nar shaqzanq teu keuvle ngae, aqdui ha-anr Kali-euq shaevdzeuf teugar deuq shaev-awr nae dzeuf naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Kali durlarni, Sanqpaq Yeqsur durlarni taqngae de. Yawqghaq nav-euq aerghaq Miqyaer-euq gar mr laer ghae ngae, Miqyaer aqyawf ha-anr shaqzanq jeq taer bi mawr-aq, shaqzanq mawr ngae, shaqzanq khoer-anr maqdaq ni dawqghof dovdov-aer caevdov-eu maqngeur nar, shaqzanq-anr maqhageuf-eu deuq-aq, Miqyaer gar maqmr nya. Ngar haeq gar deuq-anr nyiq ghaq smr ghaq-anr nae daeqdzaq naeq nya. Ardanq bae ghaq nar, Yorsaev. Yorsaev laer teu-aq Yaqkov-euq aqli lawr. Yaqkov aqli Yorsaev teughaq aqyawf Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeq-eu jeq jav nga. Aqyawf sheuqghae tsawrhaq pyeuflar laer, meuq-eu dzoeqdzaq mr tsawrhaq pyeuflar laer ngae tiqjawr, aqyawf nar Miqyaer nae panmaeq naeq nar dawqja yawmyaq nga. Ngaeqnaeq yawkawr nga, heulof lof-aer nar khoer baqdanae Miqyaer aqyawf-anr shaev-awr nae dzeuq nga. Aqjox shaev nae dzeuq nga laer nar, khoer baqdanae aqyawf ardov nae nuikhanr maqshir ni bipyeuf lar-awr aqyawf ardov nae bi diqsaef laer ghae mae. Diqsaef laer ghae ngae tiqjawr maqdiqsaef ni duqkhanq-anr bi-anr ghae-awr nae, aqmaqler tsawrjeuq-anr anqnaeq mae. Anqnaeq-aer nae pav Irjirtuv mirkhanq-anr bi anqdzae-iq mae. Bi anqdzae-iq ngae, or zaqkhav geuf-awr nae laer mr shaq mae. Yorsaev teugar teu maqhageuf nar, Miqyaer nae arpyar daqtaq gar maqle keuv nya-iq nyir de. Teugar ngar yawkhav maeqnaeq-eu nar, geuf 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 nar, Potirpaq-eu nymr jawrler ngaq taef. Jawr ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf-anr ar sarjax zif mirnae Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif laer. Khoerngae tiqjawr khawfni murjur jur-anr jeq javlar mae-iq nyir. Potirpaq-eu miqzaq aqyawf nae banq-anr joe mawf-eu mae. Khoerngae tiqjawr Yorsaev maqtawv ler-aq. Maqtawv ler ngae tiqjawr, aqjox janr-euq nga laer nar, tiqnan jav ngae Potirpaq-eu miqzaq Yorsaev naeq-aer yuftaf-eu laer nyaef ler ngae tiqjawr, baerlaev ghae nae paerkhanq gawrdeuv-anr laev yaf, gheu laev yaf nga. Khoerngae tiqjawr binyaef mae. Binyaef-aer nae kawq-anr parbi dawv-euq mae-iq nyir. Kuv parbi nyaef-anr-euq mae. Kuv nyaef-anr nyiq khof smr khof byanni jawr nae aqyawf sanqpaq maeqshi yawf ler-euq mae. Yawf ler ngae tiqjawr aqyawf meuq-eu dzoeqdzaq mr ghaq pyeuf-a mae. Aqyawf ardov nae bi anqdzaq-awr nae, pav deuq-anr kuv-anr nae sanqpaq jawrgar yawf ler ngae 13 khof nga laer aertaq nga-iq nyir. Haeq teu mae. Shaqzanq nargawr teugar teu Yorsaev-anr tsawrkhav bi khavlar-eu, Yorsaev-anr meuq-eu dzoeqdzaq bimr nyani, Yorsaev-anr aqcawq aqyuif geuf nyani, shaev-awr nae dzeuq-eu jeq pyeuf-eu mae-iq nyir. Haeq gar deuq 13 khof-eu lafkhoer aqyawf bawrtsanq bawrdanr pyeuf-eu mae teugar teu-aq. Shaq-awr zanq-eu jeq, yawjeq mrjeq Yorsaev aqyawf noeq nya mae-iq nyir. Laer Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu ngar sheuqghae ghaq aer-eu, or zaqkhav laer bi anqtsaev ghae nae laer, zaqkhav laer aertaq, Tiqdui dui jeq pyeuf-eu mae, bawrtsanq jeq yaqlor pyeuf-ir shaw maqghae mae. Diqsaef diqsaef nya-eu mae khoerngae pov-aq. Khoerngae tiqjawr Yorsaev aqjox noeq-ir maqsiq. Aerlawr ni aqyawf-aq Miqyaer nae aernar pyeuf-a nar pyeuf-a taef laer noeq paq lawr aqyuif nyir lawr. Khoerngae tiqjawr aqdui ha ngeur nmr, arcav paf saef-aer maqsiq, aqgeu deuq tanq saef-aer maqsiq, jeqjeq maqngeur nya ta Miqyaer nae aernaeq taq laer aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nae cantae ngae laer, aqcawq zaqkhav geuf-ir kawq-awr ya mr-ir laer aqjeq mir keuvle nya laer, Yorsaev maqha geuf-eu nmr tav laer mae. Maqpar pyeuflar-euq mae khoerlof-aer. Haeq teumirnae aqdui ha khawfni khoerlof ya hageuf nga. Nar dzar tiq ghaq Morseq lawr aqyuif nyir-awq. Morseq aqyawf sanqpaq-eu nymr daefle mae. Daefle ngae tiqjawr aqyawf nae noeq ngae-aq, ngar sanqpaq-eu nymr daefle-eu mirnae, ngar Irsaqleqlav tsawrjeuq teujeq-aq ngar sheuqkhof-ir ma. Ngar aqyawfmaf-anr dawqtawvluf ja tawv-ir nae heulof ma laer noeq paq lawr aqyuif nyir-awq. Khoerngae tiqjawr aqyawf laer cancanr-ir ngae, hawrjeq lawr Heqbyaer-euq tsawrhaq hawr nae Irjirtuv tsawrhaq caeluf nga. Caeluf ngae tiqjawr, aqyawf nae Irjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef-a. Diqsaef nae ngar, nawmaf-euq paw pyawq ma de laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu nga teu hawrjeq Heqbyaer tsawrhaq-anr hawrjeq lawr Morseq lawr, ngar Irjirtuv-eu sanqpaq nymr jawr nga laer-aq ngar nawmaf-anr pyawq-eu jeq pyeuf ma de laer. Nar, dzar tiqnan keuvlar ngae, Heqbyaer tsawrhaq nyiq ghaq caer caer jawr nga. Caer caer jawr ngae aqyawf aqkaq pir nga. Aqkaq pir ngae tiqjawr, Heqbyaer tsawrhaq aqyawf-anr jov-aer naeq nga laer nar, nawq-anr aqsurghaq yarkhaq dar-eu tsawrhaq laer khaqdar taq nae nawr ngamaf-anr yarkhaq dar lar le laer. Mirnae-awq nan Irjirtuv tsawrhaq-anr saef lof-aer ngamaf-anr keuv saef ghae ma laq laer naeq-a. Khoerngae tiqjawr, Morseq awq guvlar-awr nae, haeq, bawrtsanq bawrdanr 40 khof byanni caev jawr-ir mae. Bawrtsanq bawrdanr 40 khof byanni jawr-ir-euq khoer-aq, Miqyaer aqyawf-anr shaev-awr nae dzeur-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif nyir-or, Morseq hawsher nawr, aqyawf-anr Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bi kakhof ghaq ma laer aer ngae-aq, aqyawf-euq sanqpaq-euq nymr jawr ngae, 40 khof-eu lafkhoer jawr ngae, tsawrkhav khavlar ngaq-euq 40 khof khoerngae-aq, pyeufler nya-eu garma danr taef-awr aqyuif nyir-awr, sanqpaq-euq nymr jawrluf mirnae, sanqpaq-euq zaq lof pyeufluf mirnae lawr. Nar khoerngae nar, aqyawf nuinoeq khoer-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur mirnae maqpyeufler nya. Bawrtsanq bawrdanr 40 khof bijawr nae 80 khof byanlar-euq gar Miqyaer aqyawf kur-eu mae. Khoerngae tiqjawr tiqjeq pyeufler nya par maqghae gar nae pyeufler-euq jeq pyeuf-eu nga aqyuif nyir teu. Haeq teu ngar 40 khof byanni Miqyaer aqyawf-anr shaev nae dzeur-eu bawrtsanq bawrdanr. Haeq teu ngar aqyuif nyir-awr, teu ya hageuf nga aqyuif nyir-awr. Teu maqhageuf nar, shaqzanq maqhageuf nar, Miqyaer aqdui ha-anr uqshoe ba ngaeq lof-aer, hawjeq lawr, maqjan coer maqghoe coer nar, aqdui ha-anr laef aqjox-aer tiqjeq-aq paq bafnaeq nae bimr naeqlaf-euq haeq laer nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae, Morseq khawf teumirnae mrnya-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawfni bawrtsanq bawrdanr 40 nan 40 mir ir-euq mae aqyuif nyir-awr. Khoergar nae nar aqyawf danqbae-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-euq mae. Bawrtsanq bawrdanr ir ngae heulof-aer taq, yawshawr saflar Sanqpaq Yeqsur-anr bawrtsanq bawrdanr sheuqghae-euq mae. Bi lawqhaw-eu laer maqngeur nar, naef saqdaq nae murjur bijur laer aertaq. Nawq-anr khawfni Miqyaer zmqma laer dur nar, bawrtsanq bawrdanr bi ir mae. Bawrtsanq bawrdanr bi ir nga laer aer nga laer-aq, nawq nae gar mr-euq gar, dawqghof dov tsawrhaq, nawq-anr byaer tsawrhaq, nawq-anr dawqdoer ngaeq tsawrhaq jawr maqsiq lawr aqyuif nyir-awr. Khoer mae nawq-eu bawrtsanq bawrdanr. Khoer hmq-anr ya ghaqler nya-euq mae. Nawr nuima ya taq nya-euq mae. Khoerdeuq naeq-aer ya tsaq ya dzoerler nya-euq mae. Nawq-anr arnavni ngaeqlar, arnavni doelar-awq. Maqgeuf maqgeuf laer nae caevbyov-euq nar, khoer-aq Miqyaer nawq-anr maqshaev maqdzeuq nya-euq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae ngar aqyuif nyir-awr, heumirnae aqdui ha-anr shaev nae dzeuq naeqlaf-eu laer aer teugar teugar aer ma aqyuif nyir-awr. Haeq gar smr jeq tiqjeq ir ma aqyuif nyir-awr. Smr jeq tiqjeq nar, shaqzanq nargawr aqjox-aer aqdui ha-anr lavmuiq nya nga laer aernar, shaqzanq-anr Kali haw-eu lof-aer ya haw-eu mae laer taq mae. Kali haw-eu lof-aer ya haw-eu nar aqjox haw nga laer aernar, gar deuq Yeqlirmir sanqbof jeq ter gui lar ma aqyuif nyir. Yeqlirmir sanqbof teugar teu aer naeq nga, nawq-euq gharduq ngar garkawv kawv jir taq ma laer taq nga. Nawq-euq gharduq ngar garkawv kawv jir taq-awr nae yawjir darluf ngar siqnya jir ma laer taq nga. Nawq-euq daefzir lafkhoer shaqzanq nargawr keuvle teule teughaq teu-aq, keuvle teule teu-aq, nawq-anr lavmuiq-eu laer ma laer nga. Nawq-anr lavmuir-eu laer maqngeur, nawq-anr lavcawv-eu laer maqngeur, nawq-anr lavcav-eu laer ma laer nga. Nawq-anr lavcoq-eu laer maqngeur, nawq-anr lavzif laer ma laer aernaeq nga. Haeq teu Yeqlirmir-euq sanqbof, Yeqlirmir-euq sanqbof lafkhoer boftaq mae. Deuvma 29 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq mae. Nar heu mirnae aqdui ha Miqyaer-euq hawkhaeq nae ya haw nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjox haw nga, aqyawf-euq daefzir lafkhoer haeq laer aertaq nga. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav-anr bi taftaeq taq-awr jawr ngae, aqcawq aqyawf-anr aqjaf jaf luf-eu, aqyawf-anr dawqdoer ngaeq luf-eu, aqyawf-anr naq gha luf ngae, aqyawf guiqlanq shar-euq mae. Aqjox shar nga laer nar, Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 34-anr heulof-aer taq. Khoerngae Yeqsur aer-eu laer aermawf nar, khoerngae Yeqsur guiqlanq shar-eu laer aermawf nga. Aqda-or, aqyawfmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqjeq mrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya laer aertaq nga. Aqjeq mrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya laer. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha-euq daefzir-euq lafkhoer Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr anrluf-awr nae daef-euq nar, yawshawr saflar nae bisheuqghae nar, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar, nawq-anr lavdoer lar-eu khoer-anr, nawr aqjox janrpaq nga laer aqyawf yawf toeqmaeq naeq-a mae. Nawr aqjox-aer nuima yataq laer aqyawf yawf toeqmaeq naeq-a mae. Nawq-anr shaqzanq khoer-eu nae Kali lof-aer bi haw naeqlaf mae. Nawq-anr lavmuiq nga laer, nawq-anr lavcawv maqngeur nga laer bi haw naeqlaf mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur hawlof ya haw nga. Nar teumirnae shaqzanq-anr Kali lof-aer haw laer aernar, laqkhaq caer-awr Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu nar, aqgeu jeq aermawf nga laer nar, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 18 lafkhoer heulof-aer taq nga. Iqbax sharpyaeq ma. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu ghaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer janr-eu ghaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae laer. Yawqjeq navluf Miqyaer aernar jan-awq-a, iqnyir-aq uqmov shaw nya-awq ni. Miqyaer aer tsaq mae laer aernar tsaq mae. Aqdui ha Miqyaer lof maeqnuiv maqtsov-aq. Miqyaer-euq maeqnuiv lof maqhaw mawr nya iqnyir. Teumirnae aqdui ha Miqyaer aer tsaq mae aernar ya tsaq mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-anr jaceuq-awq laer taq. Nar aqjeq mirnae khoerlof ya jaceuq nga laer nar, nuima yataq tsaq nga iqnyir. Aqjox yataq nga laer nar, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28-anr yataq le nga. Aqjox taq nga. Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae laer. Nawq-anr shaqzanq nargawr bi keuvle taq maqngeur nar, shaq-eu jeq bi keuvle taq, nawq-anr shir-awr nae dzeuq-awr nae aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer zifdan ni ghae-eu ghaq bipyeuf lar-eu guiqlanq saflar paw tsawrkhav bi khavlar-eu laer mae. Hae, teugar teu-aer mae. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer lawr, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar-eu laer aqyawf aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer kurtaq-euq mae laer taq mae. Teumirnae ya jaceuq-eu mae. Or maqor shawr nya jaceuq-a. Jaceuq-eu nae Aqda Miqyaer narhaq, teujeq baqdanae nawr ngar aqjeq maeqnaeq ghae Aqda Miqyaer-eu laer, nawr tiqjeq yasiq nya. Miqyaer nawq-anr lavcawv laer maqngeur-a, nawq-anr lavmuiq-eu laer mae. Nawq-anr, nawq-eu daefzir teugar teu lavzif laer mae laer nawr yasiq nya nga keuvle teurle ngae aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqyuif nyir, aernaeq mawf nar, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer taq nga. Ngar tiqpov paq-aer naeq nya laqkhaq caer-awq laer. Ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq le. Nawmaf taqngaer de, ghaqkhaer Pawrluv daefzir aqjox jox pyeuflar laer maqsiq-aer maqlawr. Yurdav tsawrhaq nae 39 pov, 39 pov-aer ngaq pov byanni bi diq laer mya lawr yawq. Khoergar nae nar, khaqlo nae khawfni tiqpov bi biq laer mya lawr. Darkhawq nae smq pov bi juif laer mya lawr yawq. Ghoer nar lawq yawpav-eu sar pyeuf-ir nae, iqmalavshav-eu ghanrcae tiqnan tiqmir bubu-aer gha gha-aer jawr-iq laer aer mya lawr. Hae, teugar teu, teugar teujeq ya tanqpuq ghaq nae aertaq-euq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer taq nga. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer taq nga. Aqyuif nyir hae gar deur jar tiqdeuv bar geur ma. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6-awr nae deuvzaq 7 lof-aer taq nga. Tiqjeq-iq khanq taqlanr laer taq nga. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sharshar tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf kharshar mawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq laer taq nga. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur, nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a laer. Tsawrhaqzaq nae maqghov shaw nya-euq nuisar of jeq ghawqmyani jav. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ngar nawq-anr nae ya de, aqjeq geujeq nga laer. Tsawrhaq tiq ghaq maqlaeq nar nga, shir keuvlar nga, nishawq sarpaeq yashir-a nga. Miqyaer car-awr jaceuq-eu dawqcar car nya. Uq-ir ngaq laer noeq taef aqyawfmaf. Uq-ir maqngeur. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer aqyawf-anr jeq pannaeq nga. Nawr mirtsaq khoertav zirjir khawfni, nawr yadaef-ir mae. Nawr baq daefle taq teunav maqtser muiq-a siq laer. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, arnavni gardanr tsoeq-awr, mq khoertav daef-eu arnav gardanr tsoeq nga. Hawr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, arnavni poeq-awr, mq khoertav daef-eu arnavni poeq nga laer panmaeq naeqlaf mirnae, laqkhaq caer nya mae. Maqsiq nya deuq-aq, jeqjeq maqgar ngar ngaeq-a ta laer, dawqmaeq dawqtsov taef-a ta laer tov noeq mae. Teugar aertaq nga de. Tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov nya-awr maqghov shaw nya-euq nuisar of-eu jeq nawq-eu daefzir lafkhoer dawv-anr naeq mae laer taq. Nawr teujeq geufmawf ma laer aernar, nawr Miqyaer boe-awq. Teumae zanqler par ghae-eu jeq laer aer-eu lof. Nar-eu mirnae, gar arsaq saq-eu jeq-ir ir ma. Byaerdzae-awr taqcan laer taq. Byaerdzae-awr taqcan laer. Dzeurlaf-eu jeq byaerdzae, shaqzanq nargawr-anr taqnoeq. Ngar naeq ya, shaqzanq nargawr tiqjeq-anr taev haw tsov taq-awr nae Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq 10 jeq-anr ngaer nya nga tsawrhaq-euq. 10 jeq-anr. Nawr shaqzanq nargawr keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqpov par haw pov sher. Nawr pav yawq yur nae saf-awq sher, maqngeur nar gui-awq sher. Aqgeu jeq myaq dzaeq nya laer gui-awq sher. Tiqghaq navnav maqnoeq dov nya paq. Ngar lof-aer ma. Pyurshuir maqjav gar nae mawrdo teu yawsar of, jawrmuiq jawrsar dov, shiqshaq jir paw khawfni maqnar maqgawr-eu, saflar paw ni nuisar of, teu-aq pyurshuir navmaqtser poeq-a aqyuif nyir de. Pyurshuir jav-eu deuq heulof-aer aqdui haqlor ni noeqsar sar janr maqngeur. Pyurshuir jav-eu deuq aqyawfmaf uqcif paw, aqyuif uqcif paw yuf-eu yawmyaq-aer ngae naqliq ngaq laf ngaq tsawrmawq-anr maqyuf jer. Aqyawfmaf dzoeqdzaq yamr mirnae, aqdui-aq Kalizaq sar laer nga-awr. Pyurshuir maqjav jeq maqjav deuq-aq, irshaqzaq deuq-aq, yawteq-aer ngae yaef tsawrmawq yuf nga aqduimaf. Tiqdaev ni laeq jeq khanqlanr har za-eu tiqjeq maqkhanqlanr pyurshuir maqjav mir dzoeqdzaq maqya mr mirnae, hae teu nga yawsar. Haeq gardeuv haw ma byaerdzae yaf laer gar, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq gar haw-ir laer taq nga. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 13 lafkhoer lof-aer taq nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nyaefza dzeur-euq ma laer sawr-eu maqngeur laer taq nga. Aerkhawf ngar heu tiqjeq mrluf-eu ma. Narkhan paw dzeurlaf-eu deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taemi nyani laejae luf ma laer taq. Aqgeu jeq-aer nga iqnyi. Uqshoe ma lawr. Ghaqkhaer Pawrluv teu aqyawf Miqyaer-euq gar mr-ir-eu teugar teu aqcawq nae bibiq-eu shirkhav ngaq laer dur-a. Nawq-anr haqlo nae bibiq-eu shir-a iqnyi-awq. Haqlo gardeur mawrdo biq laer, uqduq-anr bibiq pav bibuiq bibuiq bibiq pav-awr nae shiq kmr jav ni bibiq shir. Nawr aqjox noeq-a nya laer, nawr yawjeq maqjeq baqdeuq-anr guiqlanq dawqmaeq ler laer maqngeur nar aqcawq-anr guiqlanq shar caw-aer le nga. Or, gharlar anr ngaq laer haqlo nae toer toer tawv tawv bibiq nae biqsaef gar nae pav lo ma-anr ICU yuf nga jer laer aer keuvle nar, nawr Miqyaer jaceuq nya ma laq? Nawr ngaer byov nya ma laq ghoer hmq-anr? Teugar aermawf nga iqnyi. Hawjeq ghaqkhaer Pawrluv-euq dawq nga teu aqyawf-anr heulof pyeuflar-euq jeq aerluf nga aqyawf. Aqyawf nyaefza dzeur maq laer sawr-eu maqngeur jer. Aerlawr khawfni aqyawf tiqjeq janrluf nar, narkhan paw pyeuflar jeq ngaer yaf-awr nae, maeqhu paw hawtsov taq-euq nga. Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof jav ma laer, Miqyaer-anr dawq-eu maqdov ni, Miqyaer-anr maqcae ni, Miqyaer-anr iqbax maqtaq ni, tiqbyan tiqlof Miqyaer-anr anaeq taq-awr nae mrluf nga iqnyi. Nar-eu mirnae haeq gar 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 lafkhoer laf. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-eu mae. Nawr har mr har shar-eu jeq dawqtawvluf, nawr maqmr nya nya laer guv nya laq? Shaqzanq-anr nawr maqdaq coer nya laer guv nya laq? Miqyaer nawq-anr guv-eu jeq-eu nuima saflar bifnaeq laf maqnga laer aernar, iqnan Miqyaer-euq saflar ghoe-awr nae haeq gar yaerbof Yaerdawq-anr aertaq-eu jeq nawq-anr ghaq bif luf nga. Shaqzanq keuvle teu aqjeq mirnae bi keuv bi teurle-euq laer, aqjeq mirnae nawq-anr shaqzanq-anr bi tanqpuq-ir nga laer, nawq-anr guv jeq-eu saflar bifnaeq taq maqnga. Miqyaer nawq-anr ghaqkhav-eu saflar bifnaeq taq-eu mae, baoq anr-eu saflar bifnaeq taq-eu mae. Nawr shaqzanq keuvle ngae, Miqyaer nawq-anr buq-ir nyani garma lavdanr naeq taq-eu mae. Nawq-anr lavghanr naeq laer. Nar teumirnae nawr heulof-aer dawqpae yataq nga. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 10-anr nae 11 lafkhoer lof-aer taq nga. Smrkhoeq khoeq-eu aqcawq-euq myawq-anr maeqjuir juir-eu, jirbaq dawryaef-eu, jabu jadoer-eu hawr-eu, aqcawq-euq myawq-anr khaeqgeuf khavgeuf-eu, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu jeq maqza nya laer taq nga. Dzeurlaf ngae, nawmaf tiqpav na deuq khawf khoerlof-aer mr-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-euq uqmov hawr-eu aqdui-euq Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr, nawmaf-anr mrshawr-awr lavshawr-euq uqtaf, tsiqshawr ghaq-euq mae laer. Dzeurlaf ngae aqdui ha smrkhoeq khoeq tsawrhaq, banq-awr muiq-euq tsawrhaq, aqcawq-anr aqjaf jaf-eu, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu, aqcawq-anr jabu jadoer-euq tsawrhaq, garhu ba de. Arhu dzeurlaf ngae Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya ngae. Iqnan-aq, yawshawr saflar maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr shaer-awr nae dzeuq naeqlaf mirnae, aqyawf yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae, aqyawf saflar ghoe-awr nae. Teumirnae iqnan-aq dzeurlaf ngae-aq aqdui ha khoerlof mr khawf, iqnan-aq aqdui ha-anr lavshawr naeqlaf mae-aer mawf nga. Teumirnae dzeurlaf-eu jeq nae nawq-anr taqbi gheu taeq taq. Dzeurlaf-eu jeq nae nawq-anr taqbi paftawf taq. Aqyuif aqnyir-or, ngar iqnan gardeuq-anr ghaq bif bif jawr-eu dzeurlaf ngae ngaq-euq daefzir lafkhoer aqjeq jeq pyeuflar-euq aqcawq siqnya luf mae. Yapir yamar dawr nae, yapir yamar dawr nae or laer aqdzawq dzawq can-euq ma ngar ghofle. Aqcawq ngar ghofler nar ngar khoerlof-aer mae. Nawr khoerlof-aer tsawrhaq tov lof-aer janrnya ngae tiqpawf maqghof-a laer, jeq armyan keuv jawr nya ngar laer haw ma nawr-aq laer, garhu nae aerluf mae. Khoer-aq ngar aqyawfmaf nae ngaeq khoer-aq gardeuv nanrkhanr mawf bi jaev-a ma. Ngar tiqjeq noeqtsov taq pav Miqyaer noeqtsov taq nae jawr taef ma. Aqyawf ha nae ngaeq khoer-aq ngar tiqjeq maqdeuq-ar nya-iq nya. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngar tiqdzer dzaq par haw siq. Aqyawfmaf naeq-aer ngaeq khoer-awq ni, tiqdzer dzaq-anr haw nar par ngeur-a siq. Aqjeq mirnae aernar, garhu ngaq nae janrmaeq naeq mirnae aqyawfmaf khawf ni khoerlof noeqluf nga teu laer par noeq nya. Tiqdzer dzaq nar, nawq nae mr maeqnaeq mirnae mae lawr laer, aqjeq mirnae par pyaer khof-ir mawf nya nawq laer par aerlar siq Miqyaer shawr saflar. Nar teumirnae ngar maqpyaer khof-ir nya. Nar aqyawfmaf-awq iqbax mqtaq ngar. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawfmaf-awq ni ngar garhu khoerlof mr-eu mawr-euq mirnae nga laer khoerlof-aer noeqjir taq-euq ma, noeqshaw taq-euq ma. Khoer-aq yawshawr saflar nae bi noeqshaw-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan haiq gardeuv ghaq bif-eu jir ma aqyuif aqnyir. Aqgar nae nar, aqyuif aqnyir-anr heulof-aer aernaeq ma. Aqdui ha yawdaef daef ngae tiqjawr, shaqzanq nargawr maqngeur nar, shaq-awr zanq-eu jeq keuvle teurle ngae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer keuvle teurle ngae, Miqyaer-anr shar-eu shaqzanq nargawr maqngeur nar keuvle teurle jeq-anr yurdzae naeqlaf laer maqngeur lawr aqyuif aqnyir. Keuvle teurle teujeq-anr nae ngaq-anr lavghanr naeqlaf, ngaq-anr lavzif naeqlaf, shir-anr miqdzaq nae shawr-eu lof-aer ngaq-anr shawr naeqlaf gardzaq garkawv tmq nae laer, tmq-anr zifdan ni laer, heupov le laev nya-euq nar, aqkar pov keuvle ngae khawfni nawr le laev nya mae. Aqkar pov keuvle ngae le laev nya nar, heupov navmaqtser aqkar pov keuvle ngae khawfni nawr myavnuiv, nawq-eu myavnuiv teugar teu gardzaq garkawv-anr shawq nya-euq myavnuiv tsoflar dzeur-euq mirnae, nawr le laev nya mae. Aqcawq maqle le nya-awq ni nawr le laev nya mae. Teu ngar aqyuif aqnyir, teumae Miqyaer-euq gaq-eu jeq baqdanae aqdui ha-anr bifnaeq laf-eu lafsawq laer khawfni jeq pyeuf nga. Aerlef nar shaqzanq teu-aq lafsawq laer par sawr nya-a nga siq nyir de. Ngar heulof-aer ma. Aqcawq kawq-anr anrler-eu kuv anrler-eu teu-aq, guiqlanq doer-eu laer noeq paq. Doer-eu laer doer duidui laer noeq paq. Ngaq-euq gharduq nar, kawq-anr urler-euq khoer-aq guiqlanq nya. Guiqlanq lafsawq pyeuf-eu nya nga. Ngar ngaq-euq gharduq kawq khoer lawr, yasiq tsawrganr zaduq laer par sawr taq siq. Ngar gardeuv-anr kawq-anr maqurler ni, aqdzawq arganr ganr daef nmr, aqnymr keuv yadaef keuv lawr maqsiq. Daef keuv lawr khawfni, or, yapir yamar gaq gaq-aer yapir yamar anq-aer daqnuq nae bi beusaef maqngeur nar-awq ni, or laer caev caev shaq maqsiq. Heulof noeq nya. Hae, khoer taef caev caev shaq taef maqngeur, shir nar khawfni shiqbur lanma parya ganq-anr nga siq saflar paw. Hae, ngar teumirnae kawq-anr urler-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagui-awr nae haeq iqnan keuvni Miqyaer ngaq-anr zmq naeqlaf mirnae ngar laqkhaq caer mya. Khoerngae nan ngar kawq-anr maqya urler nmr, iqnan ngar heugar maqya jawr-a laer ngar heulof-aer siqduq taq-awr nae Miqyaer-anr jaceuq luf ma iqnymr. Gardzaq garkawv shaq-awr zanq jeq kawq-anr urler-euq 4 khof byanni maqngeur nar 3 khof dzaeqni urler-euq teugar teu-aq, yawbyawq yawsar mae-aq nar maqsar iqnymr. Arnavni shaqlar maqsiq, arnavni taesuf lar, taesuf lar maqsiq, yufduq-awq ni maqjav lawr, garnyir kuv-awq maqir nya. Arnav shaqlar maqsiq aerlawr khawf, ngaq gharduq-aq guiqlanq pyeuf nya gardeuq. Ngaq-anr maeq-awr tsov-eu jeq, ngaq-anr shir-awr dzeuf-eu jeq pyeuf nya. Miqyaer nae lawr nar mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer heulof-aer aernaeq ma iqnymr. Teumirnae shaqzanq nargawr keuvle ngae tiqjawr, nawr Miqyaer-anr dawq uqtaq dov de. Miqyaer-anr guiqlanq huiq-awq. Aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer jaceuq-awq laer aer mirnae, jaceuq-eu nae Miqyaer-anr shar. Nar ngae tiqjawr Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae taef-a lawr. Haeq gar nymr guiqlanq sharcaw-eu jeq-anr anr ma iqnymr. Guiqlanq sharcaw-eu jeq-anr ler ma de. Aqgeujeq-anr nae aqsur aqgeujeq boftaq nga laer gardeur tiq-aer larkhaeq. Or, tiqlaf dzaeq nga iqnymr, haeq gar mr yaq tsaqlar nga. Teumirnae aqyuif nymr haeq gar sarpaeq cif, sarpaeq mir laer ya nga lawr, mrcif paw. Ngaq nae par dzoer maqsiq nyir de, yaerdawq hawq-eu aryamq laer, aqgeujeq garkawv nae dzoerlar nga laer aernar, hawrjeq yawtsaq yawdawr nae daefzir lavpar-eu, iqnan-aq shaqzanq nae daefzir lavpar nga lawr. Yawtsaq yawdawr nae daefzir lavpar-eu laer aer gar, khoerkawv-anr par dzaw-ir ma iqnymr. Nar teumirnae gar lar-anr lar-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf taef-a iqnymr. Tiqkawv lof dzawgeuf-eu nae, uqcif paw nar aryamq jav dzaeq mirnae, uqcif paw beu janya dzaeq nga lawr iqnymr, aryamq jav dzaeq mirnae nar, haeq gar nanr paw nar gar mr jav laer tiq ghaq navnav khawfni gar mr jav mirnae, aryamq maqkhar maqjav nga iqnyir de. Nar mirnae uqcif paw lar-anr laer kur cawq ma. Narni shawqcif nar khawfni, yaerdawq nar-awr sardawq-eu aryamq par jav-awr nae, haeq teugar deuq-anr รายการ teugar deuq yaerdawq khawf nymr nae par jav mae. Nar teumirnae haeq gar ni shawqcif khawfni cantae nya taef-a de iqnyir de. Nae, or, gardeuq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer boftaq-eu, khawr maqjav nga, ใช้ชีวิตตาม ก็ได้รับแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากๆ ครับ และขอให้พระเจ้าอวยพรครับ laer guiqlanq ma de. Yawqghaq nar-eu guiqlanq ma. Haeq tov nar, ngar guiqlanq tiqpov shar ma iqnymr, guiqlanq shar nae aqdui ha ghawq-ir ma. Nawq ha khawfni aqjeq yamr jeq jav nar-awq mr-ir lawr. Ngar khawfni mr jeq jav mirnae yamr-ir nga iqnyir de. Nar mirnae ghaenya nar tiqnan nan gar-awr ngaeqngae jawr mawf mya tov-awq ni, yawqghaq navluf yawqha mr jeq mr kawv jav-awr nae, yawqha-euq paeqzaq-euq gharduq khawfni yamr, yawqha gharduq khawfni yamr jeq jav beu lawr iqnyir-awr. Nar mirnae jawrmawf khawfni maqpar jawr nya mya laer heulof-aer aer ma iqnyir. Haeq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-aer nae Yawshawr Saflar-euq lafkhoer heulof-aer nawq-anr tov shar-eu ma. Guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer de, nawr ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu, nawr maqjawr lawnmr, nawq-euq saflar maqbif naeqlaf lawnmr, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali ngamaf-anr maqkakhof le lawnmr, nawr-aq Miqyaer mae laer khawfni maqsiq nya nga ma. Ngamaf-euq daefzir lafkhoer shaqzanq nargawr keuvle teurle ngae, guiqlanq doe-eu laer mya laer maqngeur nar maqpar siqnya mya. Miqyaer-aq, aqnymr nawq-euq dawq ya dzawgeuf lar ngae tiqjawr-aq maqngeur lawr nga-ir laer, shaqzanq nargawr keuvle-euq teughaq nawr ngamaf-anr bi khavlar-eu laer, nawr ngamaf-anr bi nyalar-eu laer, bi bymlar-eu laer, ngamaf-anr shaev-awr nae dzeuq-eu jeq pyeuf nga laer ngamaf iqnan siqlar mya. Daqmiq-eu, teumirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Daqmiq-eu, heumyav taef maqngeur, mirtsaq khoertav daef ngae, yashaq yazanq teugar teu-aq, aernya maqnyi-a laer taq mae. Bar nawr jawrgar mq khoertav jav-eu jeq-anr daeqdzaq ghae nar, aernya maqnyi-a, daeqdzaq par maqghae-a laer, daeqdzaq manr maqtsanr-a laer aertaq mae. Aqda-or hae, garhu nawq-anr maqsiq nya ngae-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu maqngeur nar maqsiq nya-euq mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae maqya dzaqbyawq, maqya dawrdaev, maqya dawqdae, maqya gha-eu nar, aqjeq gharduq daef daef-eu shaq-eu laer shaqzanq taef jav-euq nar aqjeq poeqdaef-eu laer heulof noeqlar mya. Iqnan-aq maqngeur nya. Ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teughaq, daqyan lof daef-awr nae ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-awr nae, haeq gardeuq-anr teumyav tser khof jawr-awr nae, haeq gar mrluiv-awr nae nawr jawrgar jawrle, nawr jawrgar yajawr ler lawr ngaq laer yasiq nya-eu mirnae, iqnan-aq heugar mirtsaq khoertav daef-eu heuzir-euq gharduq taef-aer maqngeur, maqnoeq ni, khoerbav mq khoertav nawq nae yajawr ler gar keuvni noeqkeuv noeqtsaf nya lar-euq mirnae, laqkhaq caer-awr nae myavnuiv saflar paw myavnuiv danlar-euq mirnae laqkhaq caer lar-euq mya. Aqda-or, haeq gar deuq narhaq luf yawqghaq navluf-anr daefzir lafkhoer nawq-euq zaqmar Kali-euq shaevdzeuf shaev-awr nae dzeur naeqlaf. Aqyawfmaf ir ngae tiqjawr, arcar paw ir laf, aqma paw ir laf, maeqhu paw ir laf, narhaq paw ir laf laer, nawr aqyawfmaf ha ir-euq gar guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq bipyeuf lawr. Teu-aq Yeqsur-euq zaqlanr nga, teu-aq Miqyaer-euq zaq nga, teu-aq yawshawr saflar tiqbyan tiqlof daefluf-eu nga laer bi hawmawr nae bi jaceuq-eu gharduq, Aqda-or, nawr shaev nae dzeur naeqlaf lawr laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-or, haeq gar deuq ghawq-ir ma de. Ghawq-ir nae haeq gar har mr, yawqha mr jeq mrkawv jav nar khofni mr-ir-awq de. Nar gar haeq gar arsaq saq ngae, aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq lar nae arsaq saq ma. Aqgeu jeq dawqcar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq maeqnaeq laf-euq dawqcar khoer mae, aqyuif nyir de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.